Ni n tahi lahabali ni a ni nya a ni bɔri shɛli maa, to amaa yɛli muɣisirili shɛli din yɛn be di puuni lala bi so o ni yɛn ti a ma o leei buɣ bia, o ti bi balaga shee a tih o na ka o kanna ti maani buɣili ŋɔ yuuni yuuni kam. N ku chaŋ li zuŋɔ, n ku chaŋ li biɛɣuni. To a yɛn baŋ ni buɣili bia n-nyɛ a, a yɛn baŋ ni buɣili bia n-nyɛ a, ʒiya guhi ma. Badiri bana, shee o kana nti mali baɣa yuli maa, ka pala o yɛn kpimi yɛn ba shee bi kana ti mali baɣa yuli maa. N daa kana nti yɛla ka a yɛli ni n kana. To a nyɛ ni kana ŋɔ maa, n kamina ni nti yɛla yaa guhim din yɛn kana di nyaaŋa. Mani ŋɔ n-nyɛla ŋun yɛn paagi a fa jɛma n-zaŋ o chaŋ buɣili maa ni ka o ti tum lala tuma maa, ka m paɣa maa tiligi. So n-kani ya so n-ka dunia yaagi zuɣu n-ni tooi nam nyɛvili shee Naawuni shiri ka a ŋmari ma. Chicken chicken baagi, chicken chicken baawi, baawuri zuna, baawuri zuna, baazuwi. Chicken chicken baagi, chicken chicken baagi, baawuri zuna.